Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Anak-anakku sekalian, pertama-tama marilah kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bacaan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Mengapa? Karena di sore hari ini kita diberikan kemudahan oleh Allah untuk melakukan suatu ibadah di mana di zaman sekarang jarang orang-orang yang melakukannya, yaitu menuntut ilmu. Sesungguhnya ilmu itu nantinya akan membawa kita kepada keselamatan di kehidupan dunia dan akhirat. Yang kedua, salawat serta salam tak lupa selalu tercurahkan kepada idola kita semuanya, Nabi Agung Nabi besar Muhammad SAW, di mana syafaat dari beliau sangatlah kita harapkan. Kita menginginkan untuk diakui sebagai umatnya. Kita inginkan untuk bisa minum dari telaga beliau, telaga Al-Kautsar, di mana sekali kita meminumnya kita tidak akan merasa haus sampai hari pembalasan, sampai kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Masuki kajian kita hari ini, di sore hari ini, kitab Arba'in An-Nawawi hadis ke-21. Dibuka di halaman 38. Singdi. Hadis ke-21 bunyinya kira-kira seperti ini. Dari Abu Amr dan sebagian yang lain mengatakan Abu Amroh, Sufyan bin Abdullah radhiyallahu an, dia berkata bahwasanya aku berkata, wahai Rasulullah, ya Rasulullah, berilah aku keterangan tentang Islam. Beritahukan kepadaku tentang Islam itu apa sih? Suatu keterangan itu jelaskan kepadaku ya Rasulullah, yang aku tidak akan bertanya lagi kepada orang yang lain selain panjenengan wahai Rasulullah. Berilah aku nasihat tentang Islam. Kemudian Rasulullah SAW menjawab. Beliau bersabda, katakanlah wahai Abu Sufyan bin Abdullah tadi, ngomong ini loh, wahai Sufyan bin Abdullah, aku beriman kepada Allah. Kemudian istiqomahlah dalam keimananmu, berpegang teguhlah dalam keimananmu. Makanya ada syair lagu rukune iman, itu rukune Islam. Rukun iman ada 6. 1, iman kepada Allah. Jadi Rasulullah memberikan nasihat kepada sahabat Sufyan bin Abdullah, katakanlah aku beriman kepada Allah. Orang yang beriman disebut mukmin. Orang yang Islam disebut muslim. Dukun di tingkatannya muslim tak mukmin? Mukmin. Islam, muslim iku mek maca 2 kalimat syahadat sudah sah Islamnya. Misal ana wong non muslim, wong kafir ingin masuk Islam, menghadap ke seorang ustadz, wahai ustadz, saya ingin masuk Islam, bagaimana caranya? Mudah, mandi dulu. Setelah mandi, ucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sudah, dia bisa disebut sebagai seorang muslim, dan haram untuk dibunuh karena sudah muslim. Karena dulu pernah ada ketika perang, kalau tidak salah perang Uhud, ada seorang sahabat adu tanding dengan musuh. Sang musuh kemudian, ampun sepurane, aku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sepurane aku mlebu Islam. Alah, kon ngomong ini soale katene mati, nyawamu wis ana nang tanganku, pedangmu wis ucul, kowe karek tak penggal, mangkane kon ngomong ngono. Dabrus dipedang sampai sahabat tadi jret mati. Kemudian diwadulno iku apa? Diwadulkan oleh seorang sahabat yang lain, wahai Rasulullah, ini sahabat ini membunuh musuh yang sudah membaca
syahadat. Bagaimana loh diceluk? Lapo sampean pateni mang padahal dia sudah mengucapkan kalimat syahadat. Oh nggih ya Rasulullah, iku mek gawe alasan supaya dia tidak jadi terbunuh. Gak oleh. Karena kamu tidak tahu isi hatinya, ya. Sampean tahu, sampean ngerti isi hatine wong kancamu, gak ngerti. Gak ngarah ngerti ketokane arek iku mang apian. Ketokane arek iku menjadi sahabatmu, padahal ndek iri nang sampean. Iso. Padahal ndek duwe rasa dengki nang sampean, ya iso. Nggih. Jadi kita tidak tahu isi hati seseorang dan kita tidak boleh mencapnya. Kayak nang TV ndelok ana kejadian. Misal ada seseorang yang mengatakan gini-gini, oh sampean ngomong iku ngedabrus, ngomong black. Gak oleh bicara seperti itu karena kalian tidak tahu isi hati seseorang. Oke. Jadi Rasulullah memberikan nasihat supaya beriman menjadi seorang mukmin. Apa bedanya tadi muslim dan mukmin? Nek muslim ngono ta wis Islam. Umat Islam sak donya iki akeh, tapi wong mukmin sedikit. Gak usah adoh-adoh di daerah kita. Kalau kalian ingin melihat kaum muslimin, teko Jumatan. Budal Jumatan, seluruh masjid pasti rame, nggih ya? Kita mboten? Seluruh masjid pasti rame oleh kaum muslim. Nek pengen delok kaum mukmin, piye carane ndelok kaum mukmin? Angel. Hadirilah salat subuh. Hadirilah salat subuh. Di sana kalian akan melihat kaum mukmin. Tingkatannya beda. Nggih. Dadi kaum muslimin iku nglaksanakno Jumatan, apa kok mereka hadir ketika Jumatan? Karena Jumatan itu wajib lanang dan harus berjamaah. Coba misal Jumatan gak apa-apa ijen-ijen, ya sepi padha ae, masjidnya paling padha ambek salat zuhur. Ya, berhubung Jumatan kudu nang masjid, kudu jamaah, maka orang Islam isin nek gak Jumatan dikira Islami KTP sehingga mereka datang. Nek wong mukmin iku nang sing hadir salat subuh ya belum tentu mukmin sejati. Kadang-kadang ada orang yang merasa riya. Riya itu syirik tersembunyi. Apa riya itu? Duduk. Riya itu dia membanggakan amalannya, ingin dipuji oleh manusia. Nah, menyombongkan amal masih gak diomongno. Iki nang ati slemriwing ngono iku wis bahaya. Contoh, nggih, sampean wis nyekel menghandle adzan maghrib misal. Sampean wis ditugasi azan maghrib, wis terbiasa. Lah ben budal nang musala iku ana terbesit di hatimu ki lho, suaraku khas adzan maghrib, suaraku sing enak. Lah mengakui kelebihannya, bangga akan amalan adzannya, itu bisa masuk ke dalam riya. Nek wis riya iku nggih, iso-iso amalan itu tadi tidak diterima oleh Allah. Nggih. Sampai nglakoni salat salat mesti jamaah hai. Tapi ternyata on alasan aku tak jamaah nang musholah. Nek didelok apa seneng arek misal. Wah, seneng cewek. Ya. Cewek delok, "Weh, aku sapa putra arek keren ganteng." Sapa musholah. Lah, cek ketok ngono. Nggih. Lah itu namanya riya. Tapi tetap kita harus perangi, nggih. Ojo sampai wis aku gak usah nang masjid percuma aku riya. Lho gak oleh. Tetap lakukan istiqomah, mangkane iki istiqomahlah. Nek wis dadi kebiasaan sing apik iku lakonono terus. Nek sampean sapa Musa coba delok. Istiqomah itu mahal. Nggih. Kadang ana wong wis rutin weh jarang ketok nang musholah,
Ternyata akhir-akhir ini sopo musola terus, sopo musola sampai sak bulan. Ternyata setelah sebulan del pedot del. Wis aras-arasan mana. Itu membuktikan bahwa istiqomah itu sulit. Dari sampean kebiasaan cilik wis kulino jamaah insyaallah biasakno. Nggih, biasakno terus, gak usah ngurus liyane. Nek krungu adzan jret langsung cari masjid musola. Iku engko insyaallah kegawan. Sampean gede, sampean misal nang dalan kerja nyambute. Krungu adzan, nek gak nglakoni salat iku gak enak, gak jamaah khususnya. Jadi koyo nek gak jamaah iku salate koyo gak sah. Dadi kudu jamaah. Bapak tahun duwe kanca pas cilik. Nah, kan biasanya sholat, tapi dia jarang-jarang. Terus tak tahu, ayo sholat aja lo bendino. Padahal nang masjid itu guyon. Maghrib itu jam 4:30 wis nang masjid. 4:30 wis budal nang masjid. Nah, nang masjid itu guyon, kadang nekeran, kadang pelayon, kadang silat-silatan, biasa rek cilik. Nggih. Tapi dia jarang. Kemudian lapo saya kon kok jarang. Oh, gak masalah. Aku wis ejek cilik aku. Engkok meneh-meneh nek aku gede, aku mesti bakalan nang masjid. Ternyata setelah besar bereset karena salah pergaulan. Gumbul kanca-kancane sing senengane cangkruk, gumbul kanca-kancane sing seneng HP-an, wifi-an, sing gak sapa masjid, musola, ya akhirnya kegawan. Ya makane sampean kan bolak-balik diomongi. Goleko amalan sing gampang sing akeh. Contoh, ketika krungu adzan utawa kate adzan susul-susulen kanca-kancamu. Gareng disusul. Lapo ayo nang masjid. Aku jare sorasen tangi turu tangi mang. Lah wis ta ayo tah. Lah sampean iso nggo arek siji lotung. Sampean jamaah pahalane pira? 17. Sampai ngejak rengga ajak melok jamaah, rengga pahalane pira? 17, rengga oleh pahala 17, sampai ya oleh pahalane rengga 17, sampai oleh 54. Sampai berhasil ngejarek 10 loh. Hitungan 270 tambah pahalamu dhewe 17, 297. Tanpa mengurangi pahalane rengga dan teman-teman yang kalian susul. Lha iku pertahanno ta? Nggih. Ojo sampai kegawan, Allah, gak masalah, gak sholat pisan ae lho. Wis enak gak sholat pisan ae, gak ngarah. Ndane yo, naudzubillahi min dzalik. Nggih, ketika waktu misal nyawa dijabut, ketika kalian tidak melaksanakan sholat berjamaah khususnya, dan kalian lebih memilih bermain-main, lebih memilih sesuatu yang sepele. Nggih, ya apa? Ada anak seorang dokter. Dokter iki sogih. Dokter iku pasti pinter. Dokter pinter tumpakane helikopter sampai bokonge ngeder. Duwe anake wong pecinta game online. Gurung ono HP. Game online biyen gawe apa? PC. Nah, pinter PC kok ngerti? Komputer, tapi gawe komputer. Gawe gimana terus mbuh iku sampai kapan ternyata gelendang dep. Suwe kan sing ngro lho arek kok meneng ae dikira kepegelen keturun ambek penjaga warnet. Nang kene gak ono warnet ya wis buyar biyen kan. Saiki wis gak jaman warnet, warung internet. Nang kira nang perapatan Blimbing ya Cik ono. Mas. Ternyata sudah meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Padahal dhek iku mang calon dokter. Dan pasti anak sing pinter. Ya, karena masih belum bisa istiqomah, terlalaikan dengan game, maka jalannya seperti itu. Semoga Allah mengampuni dosa-dosanya dan menerima seluruh amalannya. Allahumma amin. Ya, dadi istiqomah itu susah. Coba dicek, sampean duwe istiqomah keapian apa? Salat jamaah sampun? Alhamdulillah. Dan itu harus diiringi doa.
Ojo sombong-sombong mengandalkan kemampuanmu. Contoh, aku isok jamaah maghrib, aku rutin menghadiri jamaah isya. Amargo aku akas, itu gak oleh. Sampean tetap berdoa, ya Allah mudahkanlah saya untuk menjalankan ketaatan kepadamu, khususnya sholat berjamaah 5 waktu. Misal ngono. Nanti Allah mudahkan. Berikanlah kepadaku ya Allah keistiqomahan untuk beribadah kepadamu. Contoh istiqomah, duduk mbak istiqomah tonggomu. Sampean ngerti? Sebentar lagi kita akan melaksanakan ibadah kurban. Ibadah kurban. Iki ibadah kurban itu salah satu yang tertua. Dadi biyen manusia pertama itu siapa? Nabi Adam alaihissalam. Didokno tutuk bumi kan? Didokno tutuk swarga nang bumi. Lah, ibadah pertama itu adalah kurban, yaitu kurbane Qabil dan Habil, ya kan? Ambek Nabi Adam dikongkon gara-gara kan royoan sapa anake sing wedok iku. Kan Siti Hawa itu pasti punya anak kembar kan, ben lahiran kembar. Lah, Qabil dan Habil ini dinikahkan silang. Qabil menikah dengan kembarane Habil. Habil menikah dengan kembarane Qabil. Silang ini loh. Qabil gak terima. Loh. Dulurku iki luwih ayu. Harusnya rabi ambek aku wong dulur gak. Ternyata gak terima kok ngono. Wis ngene, ibadah kurban masing-masing dari kalian berkurban istilahnya setor nang Gusti Allah. Si Habil seorang peternak, dhek milih kambing sing lawemu gawat duwe. Sedangkan Qabil petani, dhek milih sayur sing elek-elek. Ya ternyata yang diterima adalah ibadahnya Habil. Ibadah kurban ini juga ada di surat Al-Kautsar. Inna a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Fasholli maka salatlah. Fasholli li rabbika kepada Tuhanmu, menghadap Tuhanmu. Wanhar dan berkurbanlah. Ibadah kurbannya sini gampang loh rek. Mangan Bapak kit bauyan murid-muridku iku tak penging ojo ngerokok. Nggih usahakan ojo ngerokok. Mangkane mesisan diantem rokok itu haram, mesisan ngono. Nek sampean diomongi rokok iku makruh, berarti nek ngerokok oleh ta gak? Oleh. Nggih. Tak baleni maneh. Nek hukum rokok iku makruh, wong rokok iku oleh ta gak? Gak popo. Nggih, iku makruh. Tapi nek wong iku mah ngerti nek rokok makruh, dheke gak ngerokok. Iku dheke oleh pahala. Nggih. Tapi nek sampean diomongi rokok iku haram, wong rokok iku gak oleh. Sekaruan ngono mesisan haram. Wong Pak Ben duwe murid lanang bawiyen wis tak omongi rek ngerokok iku haram ngono ngerokok kabeh mek situk sing gak ngerokok. Sangel. Nggih. Duduk murid 8 biyen. Dulu. Justru sing gak ngerokok iku arek sing paling gak iso, paling nakal. Bapak heran kan. Paling gak iso, paling nakal, tapi dhek iku mesti nek dinasihati mlebu nang ati ya dadi gampang dhek. Dhek gak ngerokok. Nggih, mek iku tok sitok tok liyane ngrokok. Dadi nek pas dolen riyayane sekon niku rek ngomonganku ben ya kurang apa. Itu karena apa? Karena pergaulan. Nggih. Nek sampean sampai gak ngerokok iku sangat beruntung. Pertama, duit gak ngerokok iso dicelengi. Nah, timbang ngerokok, duit diobong, dicelengi gawe melakukan ibadah kurban, boleh wedhus.
Nggih. Dadi nek iso istiqomah setiap tahun. Nggih, aja angger lho, aku lho wis kurban kapan? Biyen lho, biyen. Lah sampean mangan kok bendina? Nggih. Kok gak mangisuk wis mangan, lapo sore kok mangan maneh apa? Soale lesu. Apa sampean kok gak kurban? Loh, wis male kurban. Loh, saiki imanmu lagi lesu sehingga harus dilakukan ibadah kurban supaya menambah iman dan menambah pahala. Nggih. Karena dosa-dosa kita itu sangatlah banyak, gak kroso. Oke, jadi itu istiqomah itu mahal dan kita harus selalu berdoa supaya selalu dimudahkan oleh Allah untuk melakukan ketaatan-ketaatan. Oke, ini nasihat yang disampaikan oleh Rasulullah SAW kepada sahabat Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu. Oke, beriman kepada Allah didahulukan, kemudian istiqomah. Iman itu adanya di hati, dilakukan dengan perbuatan, disampaikan secara lisan. Yaitu namanya iman. Orang-orang mukmin insya Allah masuk surga. Orang-orang muslim juga masuk surga. Yang paling tinggi kedudukannya adalah orang-orang yang muhsin. Lha dukur mana muhsin? Ana mana muhsin? Muhsin iku kaya-kaya iso ndelok Gusti Allah. Woi, apa? Sampeyan bayangno Gusti Allah, oh ana kepalane gawe krukuk gede gak oleh. Nggih, sampeyan angen-angen Gusti Allah duwe tangan, duwe sikil, longgo bersemayam di atas ars. Gawat dawuhe, gak oleh. Ya terus ya apa, Pak? No, gak oleh. Dosa sampean. Gak boleh. Tidak boleh membayangkan. Nggih. Iku muhsin. Loh ya Rasulullah, kalau kami tidak bisa melihat Allah bagaimana? Yakinlah bahwa Allah melihat kita. Dari sampean ben salat, sampean diawasi Gusti Allah, sampean katene nyolong, sampean diawasi CCTV-ne Gusti Allah, sampean katene nglakoni elek-elek, sampean iku diawasi ambek Gusti Allah. Dicatat oleh malaikat sapa kanan kiri? Raqib atid, diawasi. Nggih. Jadi itu yang bisa membuat kita istiqomah karena selalu merasa selalu diawasi oleh Allah. Itu namanya muhsin. Muhsin luwih dhukur, paling dhukur ya muhsin. Muhsin, mukmin, muslim. Muslim itu dibagi mana? Ana muslim asli, gawe shot asli. Ana kaum munafikun, munafik. Nggih, munafik iku pura-pura muslim padahal menghancurkan kaum muslimin. Semoga kita diselamatkan dari keberadaan kaum munafik ini. Ada yang ditanyakan? Boten. Insya Allah minggu-minggu depan nek iso dijak kanca-kancane sing mulai kendor-kendor. Nek sampean gak niat terus sapa maneh sing nutuk nang ngene buyar. Misal buyar ya. Terus ya apa sih kemajuan di dusun kita tercinta iki? Sapa sing dadi generasi penerus? Sapa sing katene ngerti agama? Angel nggih. Nggih, jadi jangan sampai ilmu itu terputus yang nantinya merugikan bagi kita sendiri. Ya, cukup sekian yang bisa Bapak sampaikan. Kita akhiri dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun Bapak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.